خورتی خوشیک کوبت جان سیوک کانی گلام ای نازیک کانی گلام هذا من عمته ام گندز نارخی هزاخینه سعید خورتی از برای احمد سعید yani اوج ما 2 ساله falan ماسترا از küçükkeyim. ام بهبرا ilkokul gund خوند 3 ساله ولو ام بهبرا شونه مکتبی yani pişti o ilk خلاص kır derbasi ortayı bu mecbur devam kır şu hazakı ortacı hazakı خلاص kır ve çaxe ortayda dava İslam'ı tanışmış bu havale khor tanışmış bu pişti orta خلاص bu derbasi lisayı bu lisayı hazakı تخص جو دوام کی yani hatta tercihi mesela Diyarbakır Anadolu Lisesi kazandırmıştır. Lisesi ortama xo, nav havale xo ne xos go dur bikabe. Çevre xo da nav akrabay xo da dava İslami da got. Yani insana ki per zana bu yani دهاتا ناب وقتا دهاتا گند سلای رحیم دهات جمره دعوا اسلام بود ویچاخی اره ام مسلمان مزاد هیامش دینه ما هابو جپشی دا ام ناب مسلمان هذا بون فقط يعني اف دعوا جو tam net ما نزاني ما جوي دعوة زاني ما جوي فهم كره محمد سعيد yani hezarok bu küçük bu tanışmış dava İslam'ı bu mektebede havale xoralwe de tanışmış bun yani bütün ve çevre dava İslam'ı jwara got o bölge geleki bin baskıydı bu keski ne verabın bejin Müslümanın ama döneme tank da döneme zor zahmet da ve hiç şike avuka xonakır keski natırsa dava İslam'ı sürekli herkesiyle dugod yani mesela taziye kçe bu toplamak kçe bu dava kçe bu navya toplamaya da hitabi insanat kır o dava İslam'ı jwarat god ve avuka da هناك إنسان جا rahatsız bu yani şu taraf PKK var hatta ye gün var yani insan jا عاجز bun go dava İslam et go mesela ma txapen insana dava Kurditiye paş dexe halbuki vi dava İslam mecvarı go yani gelek çevre çe bu meyzan go yani zede mesela insana dava İslam eşyardı bin ab insan jê rahatsız bûn û baskirî serkirin, tehdît kirin wî got me te kujin ya tu ji vê dawê nevegerî em ê te kujin. Heta dihatin em jî tehdît kirin. Got wî na wî ji hezexê dernên û nebne gund û ji va dawê gerî nestin em ê we jî kujin em ê wî jî bikujin. Li wê de zêde baskı çêbû em bavê wîna anî gund yani got dîsa dawa xwe bimeşêne em nabêj dawa xwe biqere ama dönem zehf bûye ilçe gelekî sıkıntılı yani nikaya xwe muhafaza kî li cem me tev de dawê İslamê dîsa meşînin li wê de hata ji bonî got bavê min neşkenî ji bonî got qalbê wana nêşkandin bêre hate gund di roja falan mal gund dwe arayê da zêde baskın ji ber got çêbûn ilça Hezexê jî ilk şehîdê İslamê dan Feqa Sabrî û Xeyriya hatin şehîd kirin. Di vê dönemê de wexta got hesa wana hate kirin û bi wana bihîst şehadeta wana di çolara piya mesafeya 3-4 saat hane ji gund heta goharê zaten araba jî tune bûn wê de. Çi ara hatiye gihaya mezalixê û
hay nav taziye ve nav hasili mazalga ve katılmışı cenaze ana buya. O bu son idaha ve gara çünkü yani çıkar peş ve çu beter zorluk da dahat peşva yani zede tehdit hatın kuştun dest pekir ve arayda irtibata bir gün hemen beja zaf menad yani bayra carek ya hatiye gün diye ne hatiye pişti peşe şeyva falan je fakat sabri var bayra şeş haft hayva yani biste subade روزك جوجل كي برف هاتبو ورجع جواتي ج مكتبة شخشة مكتبة دركت و تخص جواري مالي دريا مالي دا ج پنجره خاني كي وابدنه دا يعني نجوجي نورا بنجي جوله karşı varne da yani geleki heybetlici bu geleki tırsavi diliyor da bu ji pencere xanî kî avet ne de wîna şehîd kirin. Dir zamanê piştî nîro neqeba nîro esrê de dibêjin hate şehîd kirin. Ve araya da ji ber ku telefon û araba irtibata çawana bihevre nebû û bolge jî gelek weke agir bû. Zede sıkıntı bu. Dve araya da yani haber ku hatbana zaf ulaşım kem bu. Dve de hatta roja bayra ancak am pehsan. Roja di sresbe haber marahat goya şehit bu ya. Yani tepkiyena gel ki am üzülmüş bun ama jboni dava İslamiji mago amji cana maj jerefada amji tuhazın jbe davera am jve davet navagerin hiç şey am sız nabun ama maxwa gevşek nekiya jwe roje ma dava wina devam kiri ama gelki am pe üzülmüş bun katil mat haberce nastan yani bazen çünkü tiştago majwa haski dibe şuna Avrupa ama yani nahat ne kuştun yani nahat ne girtinci وبلكي هيجي حياتنا أما بهبيا ربي ما بنا يعني قاتلي تانينا قاتلي جملة إسلامنا قاتلي وقع جنجي والهزقي واللفريدي جهاتنا شهيد كرن قاتلي واقع سنة يعني أحسا هم سعيد قال لك يعني قوم بحسايد كر نقوم عقيموجي وناس يعني جانا شو ما إلشي مشکل پرسی مثلا گوهاتبا بحثاوی ولو şaşırmıştı bunu gohingi insanı ki ulu taze bu gohingi insanı ki baş bu insanı ki yardımsever bu insanı ki gele ki insanı go fakir ve fukara yardım juaradır 28 sallar bas bun ama vaka go vegaji dava vina Serbiya dava vi disadmeşi insanı ki yani dava vina namri, dava İslam ticari namri. Ama gelek insanı ki cihati bu gelek lazım bujmara ama Xuda Teala bu qasi amri yok asabu. Gelek insanı ki bu aşkı şehadet bu txast ku hama bigher rabi xo. Yani gote ki ها جم کی جانی را صحبت کردن گوش مرا دعا بکن دا شهید ببین گله کی خواست گوش شهاد عاشق شهادت بیانی خواست گوش و دنیای زوهری و دنیا ترک کرد بیانی انسان کی ولقاسی yani hayata sahaba adım adım takip kır yani hayata Resulullah takip kır, ulgori ve hareket kır, ulgori ve dava xwa insanlara dgot. Yani dava İslam'ı ulaştırmış herkes kır.